Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Monjir Singnerpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ingdeng 45 All Assam Inter District Junior and Senior Athletics Championship 2024 North Lakhimpur College campus along kapaman pon Karbi Anglong Athletics abitung penta bang 19 players atum nong-e chepalongdun. Kedamtang Thangthang niphai 2 pen 4 arni an Assam Athletic Association pen patirpi pon along Karbi Anglong ariso ejang atum bang 40 chepatedun angbong pen bang 19 players atum Karbi Anglong apharman nong-e vanpilo. All Assam 40 team 1154 players atum chepate chetong pon. Karbi Anglong pen team manager Mongol Sing Ingti, coach Pokhila Ingtipi atum kejapon akehaidun atum lake Dipjyoti Bora won gold in 100 meter race. Sangmir Teronpi won gold in 5000 meter into bronze in 1500 meter race. Surya Ingti gold in 110 meter hurdle race. Samika Ronghangpi gold in 4 into 400 meter relay race and bronze in 4 into 100 meter relay race. Rengkareng Soingtipi gold in 4 into 400 meter relay race and bronze in 4 into 100 meter relay race. Martina Teronpi gold in 4 into 400 meter relay race. Rupjili Rongpharpi won gold in 4 into 400 meter race. Simdin Basumatary won silver in 100 meter race. Kajir Milikpi won two silver in 5000 meter and 1500 meter race. Larlin Timungpi won gold in 400 meter race. Irisim Taro won silver in 4 into 400 relay race. Sarbong Rongpi silver in 4 into 400 meter relay race. Sarkiri Rongpi silver in 4 into 400 meter race. Harata Kro silver 4 into 400 meter relay race. Pramod Hajar won bronze in javelin throw. Riya Kiyot won two bronze in 800 meter race and 4 into 100 meter relay race. Rahul Keot won bronze in 600 meter race. Sarmukrang Terang won bronze in pentathlon. Lapen 19 Priya Koch won bronze in 4 into 100 meter relay race. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama MAC constituency arlo Kolonga pathu aklam along West Karbi Anglong Labour Union ahin pen cheroktok amei kebipon abirta nelitum aphrangke Edward Tisso pen birta nangpale. Keduk arat, kachongdatdet arat lapen sai kachoklem arat do-an aphan kosonsi amena ajakong mate labour right kachehajakdun thekjima pu alam jumesen jumesen pen Nijang KALU tiripi amei Manav Kramsa ahin pen rat athengno lamjai. Lapen labangso cheroktok amei along meiphu Sotro Teron ahin pen mei chariponsi alohi pachini apor enpon. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Nijang Karbi Anglong Labour Union tiripi amei meiphu Manav Kramsa, District Committee meiphi Kabon Ingtipi, Longki Teron Karbi Honghari tiripi pen, Suk Bahadur Lama Kolonga SGB, manpeng kedo rat lapen ke-ongdung asai chongdat arat chetongdunsi mei ardi pidunsi mesen ingsamjin pen mei pachunpon. Nelitum ladak West Karbi Anglong la Kolongna, laso Kolongna alongsi nelitum pini labangso Labour Union pen awareness program denglo. Lasi pasoni asai si nelitum pini kedengpon padolo. Isi abangke awareness program lo lapen isi abangke kedamtang ningkan 2023. Laso aningkan la December tarik 29, halaso ahut nelitum la Central Committee pen West Karbi Anglong District Committee atum aphan isi kehok alo pilo, lasi halaso kehok ateng pen pini la dak Area Committee atum longphli longpho la Area Committee atum chingrumsi alanglitum la district committee a president, secretary pen chinglok sitame alanglitum aphan pini isi kero lapen karcho asai si alanglitum kedeng padolo lapen nelitum central committee atum pen sitame nangchetongdunlo. Lasi ilitum non ephrang kevangji kosonsi ilitum la labour union atum kachepangtang unji ma, laso aphansi pini nelitum chethan chimum abang dengponlo. Athe ilitum labour atum ke keklem kachongdat chotulu atum arat saide apotsi, keduk kelak arat saide apotsi laso kapangri pon thekji aphan mate laso isivet kapahuman ponji aphansi nelitum matha ponbomlo. Lasi laso kamatha pon ateng pen la district committee atum sitame thek an pen alanglitum bor-ipo klempo pusi alanglitum kachesik dolo. Lapen nelitum la central committee pen ketoi laso ateng sitame alanglitum keklemji aphansi alanglitum ta chesiklo. Anke neli ladak West Karbi Anglong lapen halapu neli East Karbi Anglong sitame neli chingkibomlo. Lasi ilitum la labour union van laso ilitum Karbi Anglong angkang along sitame ilitum kapathirji aphan lapen ilitum keduk kelak arat abangphu bangphi atum aphan sitame itum kacheraikom ponji aphansi labour union laso raikom asaikhi abangke nelitum ingthur nangkoklo. La apotsi ilitum la kosonsi ilitum keme ponji ma lahai aphan ta nelitum kamatha pon dolo. Lasi ahokpet alam abangke non son awareness pen chenglok ke ilitum rong arat atum abangke kachini abang aphrang damdedet aphi loksi dolang apotsi lahai chingki chingvai ponbom nanglang, non son monit chepangrum bom nanglang. Amonit ave pulote sorkar atum ta lapen ke la government atum ta nangchinine apotsi government jongsi dolo, government le dolo tema sitame amonit atum jongsi keklem abang ave pulote la ta tong-ik dei. Lasi ahokpet alam abangke central government along sitame labour minister do apotsi dak ta implement tanglo lake, non pini penap lake implement pu ahormu rilo. India along sitame country nanglonglok pensi la ilitum ta dak longdun phelo apotsi International Labour Day puta ilitum medeng nangkoklo. Lasi ilitum abangke dak ke non ke tikdunlok anchotlo. Je kechoktang ahormusi ilitum Karbi atum abangke aphi dorong. Non son labour union a-meeting pulote monit atum nangkangnekdun choi jo, lasonsi monit atum ke kamanghu dorong pulote ilitum aphrang dam un-e pinlang. Lapusi ilitum aso aso pen sitame meeting abang dengponbomsi vang nangkoklo. Neli kamatha ke lapu helo, mane Monop Kramsa alangli Central Committee a-President alangli kachepaduk, alangli kabor-ipon pen ajoksi netum sorlo aphanta mane Labour Union pen District a-Committee pu alangli nangjongponlo lapen non ephrang ansosi netum sorlo ahin penta Labour Union pu abangke netum pangtangponpo pusi chesikponlo. Koson pen nanglitum kacherap keklem kedam ponji la sorlo asong ahin pen Labour Union lo? Sorlo ahin pen abangke netum keklempon thekji abangke mane Labour Union sorlo ahin penta mane netum kachepangtangponji pu abangke sorlo ahin kopima kepho kesung, lasi netum ta chelangponpo pu abangsi neli thanponlo. West Karbi Anglong lapen Nagaon District ahoi Council tax gate angno ihum a-bike kachingkoi ajok bike kevek abangphu adim along amat apran damjuilo pusi Vothatlangso pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelong ateng ke Vothatlangso pen Rajagaon anat kedambom ihum a-bike Council tax gate athengno kachingkoi ajok bike kevek abangphu adim aklong amat apran dam nanglo. Apran kedamjui abangphu amen lake Mirson Rongphar, Vothatlangso Long-i Loboi arong asor pusi raikom saikhi atum kelang patini. কেই বাজি হৈছে এক্সিডেণ্টটো? এক্সিডেণ্টটো 12 বাজি। ক'ত হৈছে accident? Accident council gate ওচৰত। আচ্ছা, কেইজন মানে? অকলে। মৰাটো? ৰাজাগাঁৱৰ পৰা আহিছে, জেগাত স্পট ডেথ হৈছে। বাইক পৰা? বাইক পৰা। Platina bike. ক'ত ল'ৰাটো ঘৰ? ল'ৰাটো লংলুবৈ ৰংফাৰ গাঁও। নামটো কিবা গম পাইছে? মিৰ্চন ৰংফাৰ। ল'ৰাৰ নামটো মিৰ্চন ৰংফাৰ। Pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thangme, kurvangthu.